Nyob zoo kwv tij Hmoob sawv daws. Cov lus uas kuv hais no mas yog hais txog ntawm nej cov kwv tij Hmoob uas los ua movie na. Kuv xav kom nej ua kom tau ib zaj movie uas phem hlo uas caij mos taus thiab hnav khaub ncaws hlau, looj kaus mom hlau li zoo li lub no na. Lub no mas nws tsis yog hlau os, nws yog khaub qe xwb na, nws tsis khov li hlau. Yog nej cov kwv tij Hmoob leej twg tseem ua tau ib lub kaus mom phem hlau zoo li lub no thiab ces ho sau ntawv tuaj qhia kuv hauv YouTube no na, es kuv yuav muab nej hu ua txiv huab tais tiam dhau tiam na. Yog nej ua tau ib lub kaus mom phem hlau zoo li no rau kuv ces kuv qhuas nej 100 percent, kuv muab nej hu ua txiv huab tais tiam dhau tiam ntxuag seev no na. Es kuv hais no rau nej sawv daws hnov li no xwb, mam sib ntsib dua.